Assalamualaikum bunda-bunda sehat, kembali lagi di video saya. Kali ini kita akan berbagi cara mengatasi batuk pilek bagi anak-anak di bawah umur maupun yang berumur 8 atau sampai 10 tahun ya bunda-bunda sehat. Caranya kalau anak itu pilek terus menerus atau batuk, kita akan mengantisipasi dengan cepat seperti ini ya bunda-bunda sehat. Kita ambil minyak telon atau minyak kayu putih, kita taruh di ubun-ubun si anak tadi, lalu kita tepuk-tepuk begini ya bunda-bunda sehat untuk mengatasi pileknya, supaya pileknya tuh berhenti. Kira-kira 15 menit atau 10 menit kita terus gini. Kalau bisa kita kasih air tangan kita tuh, lalu kita tepuk lagi ya bunda, supaya gelembung di atas ini berkurang, jadi pileknya beransur reda ya bunda-bunda sehat. Begini selama 10 menit atau 15 menit bunda. Begitu bunda ya. Sekarang kita mengatasi batuknya bunda. Apabila anak batuk, kita ambil minyak telon, duduk aja. Kita ambil minyak, jadi kita urut pas di pangkal lengan ini bunda ya. Pangkal lengan kita urut ke bawah ya bunda ya. Terus 10 atau 15 menit bunda untuk mengatasi batuknya sampai ke samping ketiak ya bunda ya. Bunda terus agak 15 menit atau 10 menit ya bunda, supaya batuknya reda. Mudah-mudahan ilmu yang saya bagikan bermanfaat bagi bunda-bunda sekalian. Sekian ya bunda-bunda sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.